Di Neraraga nggak memulai kaulinan tradisional barudak di Kabupaten Cianjur di Wanoh Kendei karena sababaraha kaulinan tradisional anu kaca penganana di zaman bahela di taratas kupamarenta desa di eta tempat eta kegiatan barudak teh di bisa kasing lartina kabiasaan nyogem jeng gadget. kawawaskitu kegiatan barudak di desa Sukamana Kecamatan Jugen Kabupaten Canjur Wacipa soosore barudak tembong galung birang kamu mulai kaulinan tradisional Nikiwari gerang lakah kapangi upamanawaye di alajarna bewaditra tawa alat musik tradisional Celmpung jeng karrinding anudina nasnasnages kurang di piwanoku barudak tinggi dia tempat anurancangna bakal dijen agrowisata Tekubardak dipakai Arullin congklak J sappinrong congklak fungsi jadi kacapangan balaria utama barudak di Mang pirangwengkon di Indonesia Najan ngaana beda-beda makaai papan kayi atau plastik serta siki congklak anu biasa namagrupa kemuk atau han jere diullin kenana kuduaan Pakana pallo-balo bang ngumpul keun Siki congklak Arisa pinttro menrupa kaulinan loncak Dina karet anuges diuntun carana tali karet dua tungtung nah dicekal kuduan Tulu diayunkan tepi kamuuir anu Ulina asuka jero puiran karet Lianti ngalatih ke perigilan bardak enta program kamu mulai kaulinan tradisional Andlandi ngambawurte selaku tareeka pihak desa pique nyinglarkenbardak Ti kebiasaan main game online jengkejati Ini lagi ngapain, Dek? Lagi main trik, enggak trik. Nah. Ini ada sebelumnya udah tahu nggak permainan ini? Enggak. Belum. Tapi sekarang tahu. Tahu, Kak. Selain main gatrik, permainan apa lagi, Dek? Permainan rayoran. Rayoran. Oh, terus catur tinggi, kelereng, dan Se Senang enggak? Senang, Kak. Ini lagi main apa, Dek dari tadi ini? Oh, ada ini sebelumnya udah tahu tahu baru pertama kali mainreapisaan keulinan tradisional TU pemen bay Ayah ora Orian pepet jengko jengsaban orang Orian kaulinan di pasapku ke tembangan tur bisa ngaken baru dak probaan urang budak Pak cepangg-cepeng lengen dikalhurken jadi siga gapura. barudak sejan nganntaai lalumpanga leor padis ori dari tetembangan ngliwatan karena gapura barudaknu dua antea. Ari perpet jengkol di uring Greana bisa kutiwan. Suku dittapelken sama bitis tapi disambung ke jengnu Sejen tuli engke-engkean dinakaian Pak tukang tukang. Kitu teh baritarambangan. kekompakan gerak jadi modal utama sangkan hutela labu. Emang ini rutin pak? Ya rutin kita laksanakan di hari Minggu, di hari Minggu sore. Ini Tujuannya sudah... sendiri gimana? Tujuannya selain memperkenalkan uh, ala permainan tradisional khususnya di Jawa Barat, dan juga tujuan dari kegiatan ini juga mengisi waktu luang anak-anak desa uh, untuk bermain uh, permainan tradisional sehingga mereka tidak tergantung terhadap gadget. Tang tuna mata resep barudak upagullinkan kaulinan tradisional di lakonan saban air pekan eta tempat anu diwangun khususku pemerintah Des desa setempate te, jadi tempat kaulinan barudak baru nga mulai seni budaya tradisional utamanya kaulinan Anu Kiwari Ge Arang kapanggi Eri Setiawan Bandung TV.